Auf Wiedersehen, Hrvatska! Willkommen, Njemačka! Idemo, Hrvatska! Ljudi dragi, vas servisiram biciklina jer idem v Deutschland da bodrit vaše vatrene, ne? Sam rekel Mičiki da je vreme za prvu frontu. Sam je sprdela. Idi, mar ti zgubiš koju kilicu. Sam se ne štel svaditi, pak sam rekel, ti dok se slečeš na plaži v kupači, mam zametim kak si lepa v duši. Ljudi dragi, tak je zaškumila kaj drvena Marija. No, vas sem zamenil do trojalke gume, sam zategnem lanca i auf Wiedersehen Mičika drauf Deutschlanda. Se morate i mene gore potrefi kako polovno dobro stojača švabica. Sam ne smem reći koliko let imam, jer mi mama vsaka veli, nikad ti ne bi dala. No tak, ve ovo prvo igramo protiv teh španjolskih mušic. Ljudi dragi, to su nogometaši kak i te vražje španjolske mušice. Sam reklama, ali reklama, a niš koristi. Ste vidjeli prošli put kak smo ih držali šaka? Ali nas je zjahal onaj posrani penal. Ne? Ali ov pot, boste vidjeli, ov pot bomo ih razmontirali, kak mladjenci razmontiraju postelu z lesnine. Posluhnite me, posluhnite. Por favor, español ne plačitos. Croacia, Victoria. Uno golitos. Malo fortuna, bo dos tres comandos i la papa español. Na mojitos hlados. No tak, idemo! Hrvatska! Hrvatska! Hrvatska!